Tere, Kristo! Tere, Lauri! Me eelmine kord lubasime SQList rääkida ja siis läks juuksuri jutuks. Aga räägime seekord siis SQList. Et ma juhatan sisse sellega, et on erinevaid nii-öelda laste mänguasju või lihtsalt mänguasju nagu füüsilisi representatsioone mingitest kontseptidest, on ju. Et kui sul on kaks hulka, siis sa võid mingil füüsilisel kujul nagu, et see on ühisosa ja see on ühend ja midagi taolist. Ja ma tegelikult mõned aastad tagasi päris pikalt mõtlesin selle peale, et kas SQL-i saab füüsiliselt representeerida. Aga ma arvan, et räägime sellest, mis sa räägid nüüd ja võib-olla mul jõuab kohale, et ma proovisin seda nagu liiga üldiselt teha, et mingeid alamosi võib-olla sellest saab. Tead, mul kohe tuleb see, et esiteks keegi just hiljuti jagas, kuidas, et mul laps õpib lugema ja nägi seda silti emme toas kuskil SQL on ju, et it's a squirrel. On ju peaaegu tähed kõik olemas, et enam-vähem luges välja, et on oravaga tegemist. Aga su mõttest, et ma ei tea, kas ma nüüd õigesti aru saan või mitte, aga põhimõtteliselt, et kuidas mitte võib-olla SQL-i ennast, vaid kuidas üldse sellist andmetabelit nagu ette kujutada. Andmetabelist ma saan aru, ma mõtlesin nagu SQL-i ennast, jah. Et nagu programmeerimiskontseptsioone on küll, on ju, et kui mul on mingi loop, on ju, et siis on mingi hammasratas, mis käib ringi mitu korda ja siis sama asi juhtub uuesti ja midagi muud taolist. Aga et kuidas nagu SQL keele kontseptsioone füüsiliselt kujutada, siis ma sinna ei jõudnudki välja. Ja ma ei leidnud ka, et keegi oleks seda teinud. No üks põhilisi viise, kuidas SQL-ist SQL-i on päringu keel, eks ole, et see ei ole küll ainukene asi sellele, sest sa saad kõike muud asju ka teha, aga peamine mõte on see, et sa saad andmeid pärida, eks ole, et sa saad nagu küsida midagi andmete kohta. Ja kuidas see algselt, ma ei ole siin ajaloo ekspert ega muidu ka väga ekspert, aga kuidas see algselt siis loodud sai, oli see, et suuresti see on siiamaani niimoodi, et sul on kaks võimalikku küsimust andmetega, et sul on andmed kusagil mingisuguses mälu asjas, et need võivad olla kas kõvakettal või arvutimälus või kus iganes pilves, eks ole, hoiustatud, aga sul on vaja sealt sinna kas juhuslikult või nii-öelda, on vist eesti keeles juhuslikult mingit andmekildu kätte saada, juhuslikult siis nii-öelda arvuti mõistes, või siis sul on vaja järjestikku saada neid asju kätte. Et juhuslik on see, et sul on suur andmebaas ja sa tahad pärida Lauri kohta, et anna mulle kõik kasutajad. Et see asukoht on juhuslik, jah? Just, jah. Ja teine variant on see, et sa tahad põhimõtteliselt kas kõike või et anna mulle, ma ei tea, kõik või nagu kuupäevaliselt on ju näiteks mingisugused ostud, mis Lauri on teinud, on ju, et siis nagu see kombineerib seda kahte asja, on ju, et sa nagu ühest küljest sul on see juhuslik, et sa pead seda Lauri sealt kätte saama, aga sul on ka vaja, et need oleksid järjestikku, et need on nagu peamised kaks sellist paradigmat, kui sellisest päringu asjast mõelda. Kas see kuidagi lihtsustab seda SQL-ist mõtlemist või mitte, ma ei oska öelda, et see on natukene, sa võid mõelda, et see on paralleel või eks kogu see andmed ja IT on ju tegelikult tuuakse paralleele raamatukogudega ja raamatutega. Et samamoodi enamik nimetusi või väga palju nimetusi on saanud ka raamatukogudest ja raamatukogu teadusest. Selle nimetused on ju nagu indeksid, et indeks on tegelikult puhtalt lihtsalt raamatutest võetud termin, sellepärast et samamoodi kui sul on raamat, sul on seal 500 lehekülge või veel rohkem mingit materjali, aga sa tahad selles raamatus kuskil mainitakse ka Lauri Koobast, on ju, et siis sa ei saa, muidu sa peaks kõik see 500 lehekülge läbi töötama, aga keegi on sinna lõppu teinud selle indeksi, sa näed, et mainitakse leheküljel 200 ja 237 ja 312, et sa saad nagu otse minna sellesse kohta, kus on
kus on vaja. Nõus. Ma mõtlen selle peale hiljem edasi. See natukene viib selleni tegelikult, mis oli see üks teemadest, mis ma mõtlesin, et võiks katta. Ma hiljuti sattusin lugema ühte üpris vana teadusartiklit, peaaegu 50 aastat vana, mis räägib siis B-tree. Kas sa tahad pakkuda, mis B-tree eesti keeles on? Kahendpuu? No nii võib ka, ma lootsin, et sa vastad natuke teistmoodi. Mesilaspuu või? Taru? Kogu see dad joke on rikutud. Õige vastus on loomulikult B-puu. Okay. Aga see ei ole mu enda välja mõeldud nali või tähendab, see on tõsi selles suhtes, et kui sa otsid kirjandust eestikeelset, siis sa leiad ka eestikeelses kirjanduses, et kasutatakse B-puu, seda on raske mul nüüd öelda ilma, et see kõlaks nagu B-puu on ju, aga... Okei, nüüd mul jõudis kohale, okei. Selge. See on üks koht, kus ma võib-olla see saade kasutaks seda inglisekeelset terminit, sest ma natukene eelistan seda võib-olla, kui ei ole just sobiv koht muidu rääkida. Aga... Selge, okei. Arusaadav. Seda me ei tõlgi sellepärast, et kiiresti rääkides võib kõlada imelik. Ja kui mõelda, et meil see AI või midagi transkribeerib siin taustal, siis võib ka jääda kui YouTube pärast küsib, et kas see on nagu child appropriate, et millest te rääkisite. Et siin peab paljusid asju mõtlema. Aga ühesõnaga see B-tree siis tegelikult kas juba 60-ndatel, 70-ndatel, 70-ndate alguses see tegelikult sai vist nii-öelda ametlikult loodud ja see, et mida see B seal tähendab, sellel nagu päris ühtset arusaamist ei olegi, et selle autori nimi, kes selle välja mõtles, tema perekonnanimi algas B-tähega, mul ei tule nüüd ta nimi meelde. Lisaks see on natukene seotud nagu binary tree, aga tegelikult see on pigem balanced tree ehk siis nagu tasakaalustatud puu. Okei, ma just mõtlesin, et see oli binary tree. Okei. Jah, et see on tasakaalustatud selle poolest, ta binary tree muidu eeldaks, et sul ongi nagu igalt poolt läheb 2 haru, aga see on balanced sellepärast, et seal on erinevad parameetrid, mida sa saad defineerida, aga võtame mingisuguse näite, et sul on näiteks ütleme 100 rida või 100 mingit kirjet, eks ole, et nüüd kuidas seda indekseerida, et siis see B-tree on lihtsalt füüsiliselt põhimõtteliselt teadaolevalt kõige optimaalsem viis, et seda nagu ei saagi enam väiksemaks viia, aga sa saad erinevate parameetritega märkida ära, et mitu nii-öelda taset sellel B-tree'l on. Ja see esimene tase, nii-öelda see juur, siis igal sellel tasemel sul on teatud numbrid, mis nüüd juhatavad sind järgmistele tasemetele. Et näiteks, kui sul on 100 kirjet, sul seal esimesel, ütleme, me jagame selle 3-ks, et seal on siis, ma ei tea, ja ma võin siin eksida mingite terminoloogiate ja muude asjadega, aga ütleme, et mis see 100 3-ga jagada oleks mingi, et 25, 50, 75, no see ei ole päris korrektne, aga ütleme, et enam-vähem saab sellest mõttest aru, et sealt edasi nüüd, kui sa vaatad seda 25, et temast siis vasakule jäävad kõik numbrid, mis on 25-st väiksemad. Seal 25 ja 50 vahel oleks kõik numbrid, mis selle vahel on, eks ole, siis 50 kuni 75 kõik numbrid, mis selle vahel on, ja siis 75 ja rohkem kõik numbrid, mis seal on. Ja niimoodi see läheb kogu aeg aina rohkem tükki, et nüüd, kui sa oled näiteks selles esimeses on ju nii-öelda selles sõlmes, seal 25, mis on väiksem kui 25, et nüüd sa jagad selle 4-ks siis näiteks, siis ta on, eks ole, mingi 6 kaupa enam-vähem tuleb sealt on ju mingi 6, 12, mis iganes. Kuni siis niimoodi lõpuks sa saad tegelikult selle detailsuseni välja minna, et sul ongi kõik need numbrid ühtemoodi reas. Ja selle
see B3 siis oli tükk aega üks peamiseid indekseerimismeetodeid ja siiamaani kasutatakse noh, väga paljudes andmebaasi süsteemides. See ei ole tihtipeale andmeteaduses nii väga kasutuses, sellepärast et või noh, ütleme sellises analüütilistes lahendustes, sellepärast et see on ideaalne, kui sul on reapõhine andmebaas, aga mitte tulbapõhine. Aga et reapõhisel andmebaasil, mis sa saad veel lisaks teha, siis on see, et sul noh, lõpuks nad ongi kõik seal ühes reas, et kui sa tahad näiteks alustada, ütleme seesama, et sul on vaja leida Lauri 2024 kõik mingid müügid, et siis sa leiad selle Lauri sealt kiiresti üles ja siis sa tead, et sealt edasi nagu on need mingid Lauri asjad näiteks. Ja Selline. sa saad sellega indekseerida numbreid või siis nagu muud tüüpi asju ka? Kuidas, no põhimõtteliselt saab kõike selles suhtes, et sa saad kõikidel asjadel ju määrata selle, et mis nii-öelda number on, et vähemalt no, ma ei oska jällegi nii spetsiifiliselt öelda, kuidas kõikides süsteemides seda tänapäeval võib-olla kasutatakse. Mis selle mõte on see, et või mis selle mõte eriti algselt oli see, et sul on need ütleme, sul terve see andmebaas näiteks või noh, ütleme terve see andmetabel ei mahu arvutile mällu ära. Et no eriti 70-ndatel olid need mälud väga väikesed, on ju, tänapäeval paljud asjad mahuvad tegelikult mällu ära, aga see mõte oli siis selles, et sa ei pea, sa tahad nagu võimalikult väheste hüpetega niimoodi, et sa hüppad mälu ja kõvaketta või mis iganes muu selle talletamissüsteemi vahel, võimalikult väheste hüpetega jõuda sinna õigesse kohta. Ja seda see B3 põhimõtteliselt võimaldas, sest sul ongi neid nõude nagu võimalikult vähe selleks, et suvalisse kohta välja jõuda. Ja need failid, noh, põhimõtteliselt, kui sa mõtled, kuidas andmebaas oma andmeid hoiustab, siis tegelikult need on failid ja okei, enamjaolt võib olla, et on binaarsel kujul, aga seal on kuskil määratletud ära, eks ole, et kus hakkab järgmine rida, et see nii-öelda leiabki selle pealt selle õige rea siis üles. Analüütiliste süsteemide puhul siis on see umbes nagu tabelite partitsioneerimine ja siis sa saad selle partitsiooni võtme järgi see süsteem seal taustal teab, et liikuda nagu õigest kataloogist faile lugema. Aga noh, selle eeldus on see, et seda partitsiooni võtit nagu kasutatakse päringus. Just, et see on väga sarnane mõte, jah. See partitsioneerimine on huvitav, et sa selle teemaks tood, ma olen tükk aega tahtnud kirjutada mingit väikest artiklit sellel teemal, et partitsioneerimine tähendab väga paljusid asju tänapäeval. Et kui sul on nagu päringu keel Spark, et siis seal partitsioneerimine on muu asi kui Icebergis või Deltas partitsioneerimine, mis partitsioneerib su andmeid nii-öelda kõvakettal. Okei. Nõus. Lihtsalt, jah. Ma hiljuti olen mitmes projektis näinud seda, et on inimesed, kellel võib-olla ei ole nii andmete taust, et siis näiteks tavaliste andmebaaside puhul on shardimine, et sa nagu jaotad, on ju, need suure andmebaasi ja jaotad paljudeks väiksemateks. Aga siis ühes kohas oligi niimoodi ühes näites, et oli kasutatud sedasama shardi oli kasutatud Icebergis partitsioneerimiseks, mis tähendas seda, et tegelikult sul sellest ei olnud mingit tolku, sest kui sa sinna andmeid joinisid, siis ta alati käis kõik kaustad läbi. Et selle asemel, et nagu üritada vähendada neid andmeid, eks ole, et nüüd me oleme nagu siin aprillikuus, ütleme, et siis meil ei ole neid märtsi andmeid võib-olla vaja vaadata või 2024 andmeid me tavaliselt ei vaata, kui me uusi andmeid lisame, siis seal käis alati kõik andmed läbi, kui midagi oli vaja lisada, et neid siukseid asju kuidagi paremini seletada. Ja teistpidi ka siis aru saada sellest, inglisekeelne on cardinality, ma ei tea, kas eestikeelselt on vastet, on ju, et kardinaalsus. Erinevaid kardinaalsus, okei.
erinevaid väärtuseid on, mille järgi sa siis partitsioneerid. Et olen seda praktikas teinud, et tundus, et on suur tabel ja panin 3 partitsioonivõtit sinna ja siis noh, kirjutas seal taustal. Ja siis ma kuu aega hiljem avastasin, et mingid päringud jäid väga aeglaseks. Ja siis ma läksin vaatasin ja siis selgus, et jah, et kui sa kasutad kõiki neid 3 välja nagu päringus, ei ole kiire, on ju. Aga kui sa lähed tabelist nagu midagi üldiselt pärima, siis on väga aeglane. Noh, tegelikult oli tulemus see, et sinna pilveteenuse faile oli tekitatud mingi 12 miljonit. Et noh, et lihtsalt nende 3 andmevälja unikaalseid kombinatsioone oli noh, nagu sadades tuhandetes ja siis igale poole kirjutati veel nagu rohkem kui üks fail, et siis see ei olnud ka hea. Partitsioneerimise osas, kui sa lastele tahad rääkida, siis mul tuli selline huvitav paralleel, sest ma üritasin ise mõelda, et mis seal oleks nagu selline lihtne viis, kuidas seda seletada. Et ma mõtlesin seda, et kui sul on jalanõud, mida jalga panna, et loogiline oleks partitsioneerida näiteks kasutaja järgi, eks ole, et see, kes tuleb kasutama, seal on tema jalanõud olemas. Aga kui sa nagu vale selle partitsioneerimisvõtme võtad, siis sa võid partitsioneerida näiteks niimoodi, et kõik vasaku jala jalanõud paned ühte kappi ja kõik parema jala jalanõud teise kappi. Siis tähendab seda, et kes iganes tuleb, peab nagu mõlemad kapid läbi käima, eks ole, selle asemel, et sul oleks nagu kasutajapõhiselt need kapid näiteks, on ju, kui sa saad kasutajapõhiselt partitsioneerida. Meil on umbes nagu ilmastiku tüübi põhiselt. Ja siis võib-olla veel kasutajapõhiselt ka, kuna tegemist on kaksikutega, et siis on hulk jalatseid on umbes täpselt sama suured ja väga sarnased. Ja ma ise mõtlesin nõude peale, et jah, et meil nagu toidunõud ja toiduained ka mingil määral on jah, umbes, et need tassid on siin sahtlis ja taldrikud on seal sahtlis ja kausid on seal sahtlis ja siis noodkahvlid on 4. kohas, et kusjuures jah, ma mõtlen selle peale, et nii-öelda nõudepesumasinat tühjendades on väga hea selles mõttes, et ma võtan kõik ühte tüüpi stuffi ja panen ühte partitsiooni, on ju. Aga et kui ma hakkan hommikul leiba tegema, siis mul on vaja, või noh, hommikusööki tegema, siis mul on vaja nagu kõigist 4 kohast korjata kokku. See on see, mis see on, mingi HTAP või see, mida juba tükk aega on tahetud teha, mingi hybrid, et on nagu OLAP ja transactional, et sa lahendad nagu mitu asja, lahendaks korraga ära. Nõudepesumasinaga on seda sama. Ühe suure kapi tegema või? Panemegi ühte laia riiulisse kuidagi. Sa võtad otse nõudepesumasinast laua peale asjad ja pärast paned otse nõudepesumasiinasse tagasi, et sul kappe ei olegi. Ja, aga siis peaks olema 2 nõudepesumasinat. Kuna nõudepesumasin, noh, on, et kui sa paned mustad nõud sinna, siis need puhtad lähevad, jah, seal tekivad need eraldi nüansid, et sa pead hakkama alt poolt neid nõusid võtma ja siis liigud vaikselt üles poole, et kui sul ühesõnaga see jutt. Ja, selles mõttes, et selle abil saab küll selgitada seda FIFO-t ja LIFO-t, et nii-öelda jadatöötluse erinevaid viise, et first in, first out või last in, first out. Kuule, see oleks tegelikult huvitav mõte, kindlasti seda on tehtud ka juba, aga et neid samamoodi igasuguseid algoritme rääkida veel rohkem nagu selliseste igapäeva eluliste asjade pealt. Et noh, me paar osa tagasi rääkisime sellest Algorithms to Live By, et see on nagu hea raamat, me oleme mõlemad kuulanud seda, aga seal on ikkagi, ta räägib, kuidas neid algoritme kasutada nagu enda elu paremaks tegemiseks, aga võib-olla just see, et kuidas need mingisugused terminid, kuidas neid märgata oma igapäeva elus on, et kui sa nõusid pesed, et mis erinevad komponendid seal mängus on.
ma arvan, et see võiks olla huvitav raamat, aga ma ei tea. Neid, kusjuures ma olen näinud YouTube'is videot sellest, kuidas demonstreeritakse seda, ma ei tea, mullisorti, bubble sorti näiteks inimeste peal. Et siis kas see kõige pikem liigub kõige lõppu või siis sa hakkad neid paari kaupa vahetama, mis iganes see sorteerimise viis oli, on ju, et seda on nagu inimeste peal visualiseeritud küll. Me rääkisime nendest Beatreadest. Beatreadest, just. Iseenesest selle osa ma arvan, et võib enam-vähem kokku võtta, et mis mulle oli lihtsalt huvitav, kuna ma lugesin seda, ongi 70ndate lõpus kirjutatud artiklit, et ma jäin mõtlema ja ma tahaks nüüd järgmisest teemast ka natukene rääkida, aga et mis on ka natukene niimoodi seal 60ndatel, 70ndatel loodud, et huvitav, et nii paljud sellised põhilised algoritmid said tihtipeale just selles ajavahemikus loodud, et kus tegelikult personaalarvuteid veel ei olnud, et oli palju rohkem sellised baasprobleemid, mis on siiamaani relevantsed. Et vahel tunnen, et ma ei tea, võib-olla osati need tänapäeva, ma ei tea muidugi, raske on hinnata, on ju, aga et kas tänapäeva teadus on nagu, ütleme, sama väärtuslik, kui see oli 50-60 aastat tagasi, et arvutiteaduse mõistes. Aga muidugi seal on nagu see survivor bias tõenäoliselt ka mängus, et me näeme on ju neid asju, mis on säilinud, aga ma arvan, et sel ajal oli ka igasuguseid veidraid asjakesi, millest kirjutati, et ma loodan, et see on nii. Jep. Ei tänapäeval ka leiutatakse, et üks tüüp tegi omale PostgreSQList forgi, kus ta kõik tabelite ja veeru nimed asendas tühikutega. Et siis ta nii-öelda demonstreeris oma päringuid ka lihtsalt, et kas see tühikute hulk on väiksem või pikem. Et kõik olid absoluutselt mitte loetamatu ja ta oli nagu aega pannud sinna alla, et see loodetavasti ei säili pikalt. Arvad, jah? Aga mõned paremad ideed võib-olla küll. ma usun, et sarnaseid asju tehti ka siis. Jah, no tõenäoliselt küll, jah. Selles suhtes, see, ma ütleks, et teaduse puhul on nagu see võlu, on ju, et sa saad nagu seda lapselikkust endas palju välja tuua, et sa võid, keegi ei piira sind tavaliselt selles osas, et sa võid ka tegeleda selliste asjadega umbes, et neid tühikuid sinna panna ja tõenäoliselt saad seda kuskil konverentsil minna esitlema, et. Nii, teine teema. Teine teema on Bloomi filtrid. Et sellest, seda kaetakse ka minu teada vähemalt magistri tasemel, et kuidas need toimivad. Need on siis, see on selline põhimõtteliselt huvitav viis, kuidas väga kiiresti on võimalik tuvastada, kas midagi eksisteerib andmetes või mitte. Et peab jälle mõtlema, et kuidas seda hästi seletada, aga ütleme, et meil on tavaliselt kõik asjad säilitaks, nii-öelda see Bloomi filter endast kujutab sellist pikka bittide jada, et kus sul alguses on kõik bitid nullid ja nüüd, kui sa hakkad mingeid asju endal andmebaasi näiteks sisestama, et siis see, mis sa sisestad sinna, käib läbi erinevate hashimist funktsioonide ja osad need bitid muutuvad ühtedeks. Mis see tähendab, on see, et nüüd kui millal iganes, ütleme näiteks, teeme mingi lihtsa näite jälle, on ju, ütleme, et meil on, ma ei tea, 10 bitti ja kui me sisestame Lauri, selle käib läbi 2 funktsiooni ja ütleme 5 ja 7 bitt lähevad 1. Ja nüüd, kui meil on vaja teada, et kas Lauri eksisteerib selles andmebaasis, siis me vaatame lihtsalt seda bittide jada, me näeme, et 5 ja 7 on 1, et järelikult vastame, et eksisteerib. Et see tundub nagu võib-olla
keskmiselt lihtne, selle eelis on see, et see on tegelikult metsikult kiire selles suhtes, et sa ei pea käima, eks ole, kogu seda andmestikku läbi, vaid sa saad lihtsalt bittide jada pealt öelda, kas midagi eksisteerib andmetes või mitte. Selle sihuke murekoht seal on see, et ütleme, et kui nüüd Lauri on see 5 ja 7 bitt, on ju, ütleme, et Kristo on 6 ja 8 bitt ja nüüd me lisame kellegi kolmanda, mis oleks mingi ilus nimi, mida lisada, näiteks Toomas. Et siis Toomas on näiteks bitid 6 ja 7, et siis kuna 6 ja 7 on nüüd ühed, et siis Bloomi filter vastaks, et Toomas eksisteerib ka nendes andmetes, aga tegelikult ei eksisteeri. Ehk siis selle Bloomi filtriga on need valepositiivsed võimalikud. Okay. Ehk siis võib juhtuda, et Bloomi filter väidab, et eksisteerib andmetes, aga tegelikult ei eksisteeri. Aga kui aga vastupidiselt, et kui ei eksisteeri, siis Bloomi filter igal juhul ütleb, et ei eksisteeri. Et selles võib nagu kindel olla, et kui ei eksisteeri, siis ei eksisteeri. Kui ütleb, et eksisteerib, siis seal on nagu, noh, see oleneb nüüd sellest, et kui pikka selle bittide jada sa oled määranud seal filtris, mis erinevad need hashimisfunktsioonid on kasutusel, kui palju sul andmeid on. Et noh, näiteks kui sul on, ma ei tea, võib-olla ongi näiteks 10 rida, on ju, et noh, siis see 100 mingi biti jada on juba küll ja veel, on ju, et seal ei teki nagu neid konflikte tõenäoliselt. Aga samas, kui sul on nagu vastupidi, et sul on ainult 10 biti rida, aga 100 kirjet, noh siis suure tõenäosusega neid konflikte tekib palju ja sul võib iga asja peale see vastus tulla, et jah, see eksisteerib. Ja selle põhiline kasutus on enamikes tänapäevastes suurandmetöötlussüsteemides. Et samamoodi, kui sul on tegelikult neid andmeid väga paljudes erinevates failides, et siis kuidas kiiresti leida, et kas mingites failides võib selle kohta mingi rida eksisteerida või mitte. Et noh, jällegi, kui meil on siin, on ju, ma ei tea, terabaitides andmeid, on ju, ja neid andmefaile on tuhandetes ja me otsime seda Laurit, on ju, et siis kui meil on ta sinna Bloomi filtrisse kuskil lisatud ja kõikides failides on nagu mingil määral see teada, see Bloomi filter, et siis on nagu võimalik väga lihtsasti välja filtreerida need, mis faile kindlasti ei peaks vaatama. Et see on juba hea tulemus iseenesest. Just, et see vähendab kõvasti seda, et seda vaeva nii-öelda, mis need süsteemid peavad nägema. Sellest Bloomi filtrist samamoodi on tegelikult tänapäeval palju efektiivsemaid viise ka, et noh, seal on Kaku filter, nagu kuke kiremise filter on üks, mis selline 10-20 aastat tagasi leiutati, et noh, tegelikult see on nagu osaliselt selline edasiarendus sellest Bloomi filtrist ja see on see, mis võib-olla on nagu rohkemates versioonides tänapäeval kasutusel, et neid algseid filtreid ja samamoodi selle B-tree puhul, et seda algset B-treed ega tänapäeval nii-öelda väga kuskil ei kohtaks, et seal on iga andmebaasi süsteem, iga lahendus teeb omad sellised korrektuurid nendesse algoritmidesse nagunii, aga noh, need on sellised baasmudelid, kuidas mõelda sellest andmete pärimisest, et see ei ole kõik puhtalt selline ainult SQL-iga seotud, et see on nagu üleüldse, kuidas selline andmete pärimine efektiivsemalt toimiks. Ja noh, see maailm on väga, väga lai, et tegelikult on neid palju erinevaid algoritme veel. Ma ei ole lihtsalt jõudnud kõiki artikleid läbi lugeda, millest veel võiks rääkida. Tänapäeval on ka neid ainult mälus olevaid andmebaase. Et kas või noh, selles mõttes, et nende filtrite mõte on see, et kettalt lugemine on aeglane, on ju. Et sa tahad välistada nii palju kui võimalik enne, kui sa lähed nagu kettalt seda mahtu lugema, eks. Aga et kui see on kõik mälus sul, siis noh, seal on
ilmselt lihtsalt teistsugused algoritmid, kuidas siis seda laiali jagada või otsida. Jah, ma ausalt öeldes ma ei mäleta, kas näiteks SQLite'is on indekseerimine indeksid kasutusel või? Minu meelest DuckDB-s ei ole, aga noh, see ongi sellepärast, et DuckDB on tulbapõhine ja pigem seal ei olegi indekseid tarvis. Ja ilmselt ka, et seal on nagu see mahupiirang on ja nende kasutusjuhtude piirang ka, et sul on keeruline nagu väga suurt koormust tekitada sinna. Ja sulle seal saa nagu väga suurt hulka andmeid seal olla, et ja kui need on kõik mälus, siis võib-olla ei ole seal sellist tüüpi indekseid vähemalt vaja. Jah, aga seal kindlasti on mingeid nüansse. See on huvitav küsimus, ma peaks natukene tausta uurima sellel, sest kui mõelda, et noh, näiteks Pandas on ka puhtalt jookseb ainult mälus, et aga kui võtta nüüd Pandas või siis Polars või siis DuckDB, et siis nagu need kiiruse vahed on seal kohati 100-kordsed võib-olla Pandase kahjuks. Et Pandas on niivõrd palju aeglasem, et kas see on ainult sellepärast, et Pandas on algselt loodud selline 15 aastat tagasi või seal on ikkagi see, et nüüd tänapäeval on nii palju uudsemad viisid, kuidas neid andmeid töödelda ja mälus hoiustada, et jah, ma vastuse võlgu. Ma arvan, et pigem see teine, et seal on see vahekiht nimega Arrow, mis ehitati mingi üle 10 aasta tagasi vist ja see on nüüd igale poole jõudnud, et see on see viis, et kuidas mitte kopeerida andmeid, vaid kuidas erinevad keeled saavad mälus nii-öelda samu asju adresseerida. Ja et noh, see on nagu suur asi, niipea kui sul tekib neid andmeid rohkem, siis kõik hakkab aega võtma ja mälu hakkab täis saama ja nii edasi, et siis see Arrow võimaldab seda pudelikaela lahendada. Aga ma ka rohkem ei tea selle kohta. Lihtsalt see on paljude asjade kõhus. Seal on liidesed hästi paljudele erinevatele programmeerimiskeeltele ja ma mäletan, et ma lugesin selle kohta umbes, et kirjutad seda Sparki ja Pythonit ja neid erinevaid dialekte ja siis õigesti tehes kõik need adresseerivad seda sama andmehulka mälus ilma, et sellest koopiat oleks vaja teha. Mingid taolised asjad. Aga ma ka rohkem süvitsi ei ole läinud sinna. Ma ei ole kindel, kas näiteks, kas nagu by default, kas nad kõik Arrow'd kasutavad, et mul on mingi aeg jäi mulje, et see Arrow on nagu üks lisaasi, mida kasutada, aga ma võin ka eksida selle koha pealt. See, kuidas DuckDB... See algselt kindlasti oli lisa, aga ma arvan, et mul on tunne, et seda on nagu nende asjade kõhtu järjest rohkem sisse kirjutatud, et pigem vaikimisi enamus asju kasutavad seda nüüd juba. Jah. No, siin see on niimoodi vaikselt ja lõpupoole jõudes, et ma arvan, et hea kommentaar on see, et alati tasub vaadata, mis see dokumentatsioon räägib. Et see on just eriti nüüd, kui ka võtta arvesse igasuguseid suuri keelemudeleid, kes meile tänapäeval abiks tahavad olla, et siis nemad tihtipeale ignoreerivad seda, mis dokumentatsioonis kirjas on, mis ka nagu suunab, eks ole, valele teele inimesi. Et tihtipeale dokumentatsioon räägib õiget juttu, aga see tähendab seda, et keegi peab selle vaeva ette võtma ja seda dokumentatsiooni läbi närima. Et ma arvan, et see kehtib nii selle Arrow kohta kui partitsioneerimise kui ka nende muude Bitreade ja Bloomi filtrite kohta, mis me oleme täna katnud. Ma enda jaoks mõtlengi nendest teemadest niimoodi, et hea on teada nende olemaselust, aga ma ei pea neid detaile teadma
kui mul ei ole nagu mingit spetsiifilist pudelikaela. Või noh, et kui mul tekib mingi spetsiifiline pudelikael, siis ma oskan nagu vaadata kuskile poole. Jah, Ja. no see peegeldan korra, et mul hiljuti oli just arutelu ühes ettevõttes, kus katsetati BigQuery asemel erinevaid tööriistu ja neil oli tehtud mingid erinevad võrdlused siis, et kui kiire ja kui palju andmeid või kui kiire ja kui kallis mingi süsteem on. Ja lihtsalt seda viis läbi DevOps tiim, mis on selles suhtes tekitas mul nagu küsimusi, et noh, kui nad võrdlevad seal BigQuery't, Redshifti, neil oli mingi Dremio ja mis muud igasugused vabavaralised on ju seal võrdluses, et kui palju nüüd see DevOps tiim teab näiteks, et kuidas erinevates nendel platvormidel optimeerida, sest see on nagu tegelikult tohutu ajaline kulu aru saada sellest, et kuidas need erinevad asjad toimivad. Jälle selle partitsioneerimise juurde tagasi tulles, et noh, näiteks kui ma nüüd õigesti mäletan, minu meelest kas BigQuery või mitte BigQuery, vaid see Redshiftis vist näiteks ongi, et see partitsioneerimine tähendab ka seda, et sul need nii-öelda worker nodes'id on nagu partitsioneeritud nagu Spargis ja muudes sellistes, et sul tundub loogiline, et sa partitsioneerid selle järgi, et sul oleks kõik nagu võimalikult hästi jaotatud. Aga kui sa loed kuskilt Icebergi tabelites, mis on partitsioneeritud niimoodi, noh siis see tegelikult ei aita, sest siis sul on lihtsalt andmed igal pool laiali, on ju, kui sa filtreerid kuupäeva järgi näiteks oma päringutes tegelikult. Jep. Ja hästi palju sõltub kasutusjuhtudest, on ju, et kui sul ei ole kunagi vaja sealt midagi summeerida, et noh, ei ole väga palju vahet, kuidas sa hoiad seda, et alati on kõik sama aeglane. Jep, aga noh, näiteks see sama Bloomi filter, see on Icebergis ka kasutusel, et sa saad seal defineerida mingisugused parameetrid, aga noh, nagu sa ütled, on ju, seal on nagu väga raske öelda, et kas need vaikeseaded on nagu head või mitte, et see nagu eeldab nii palju testimist, läbitöötamist ja nendest asjadest arusaamist, et tihtipeale lihtsam on tegeleda siis, kui see probleemiks. Lõppkokkuvõttes sa võid seda optimiseerida ja väga hästi hoida ja siis hoiadki oma seda terabaidist toorandmete tabelit nagu väga efektiivselt ja siis sealt tehakse üks päring öösel, kui see üks DBT mudel loeb sealt ja agregeerib midagi kuskile mujale ja siis keegi kunagi rohkem ei käi sellest tabelist midagi pärimas, et noh, okei, fine. Aga väga kiire tabel on. Väga kiire tabel on, lihtsalt peaaegu mingit efekti ei oma, jep. Aga noh, see võib ajas muutuda ja eks ta osaliselt ongi selline andmeinseneri töö, et sellest aru saada ja neid pudelikaelu järjest nagu lahendada. See on hea, see on see, miks see töö kunagi ei lõppe, on ju, et siis tegeled kogu aeg järgmiste nende pudelikaeladega. Jep. Kuule, aga see oli huvitav, aitäh! Aitäh sulle, Lauri! Järgmise korrani ja eks meil varsti tuleb jälle külalisi ka. Ikka! Tšau! Tšau!